Selline pilt on tõenäoliselt tuttav nii mõnelegi lapsevanemale. Lapsed tahaksid ekraanides aega veeta oluliselt rohkem, kui meile meeldiks. Ähvardamine, meelitamine ja kauplemine võivad ju selles hetkes anda tulemuse. Laps lähebki õue. Ent pikas plaanis ei ole see jätkusuutlik, sest lapses endas ei teki seda sisemist soovi liikuda. Aga mina, lapsevanemana, ei saa ju olla terve elu tema kõrval ja teda motiveerida. Siit küsimus, kuidas siis saaks nii, et laps ise tahaks õue minna ja liikuda? Mina olen oma juhendajate abiga valmis saanud teaduspõhise kursuse lapsevanematele, kus õpetatakse, kuidas suhelda oma lapsega nii, et toetada tema psühholoogilisi põhivajadusi. Autonoomsust, kompetentsust ja seotust. Sisemine soov koolivälisel ajal liikuda saabki tekkida siis, kui psühholoogiliste põhivajaduste tassid on täis. Autonoomsusvajadus tähendab seda, et laps soovib tunda, et ta ise kontrollib oma elus toimuvaid sündmusi. Seda vajadust saab toetada näiteks pakkudes lapsele valikuid. Kas sa tahad tulla minuga rattaga sõitma või lähed õue palli mängima? Kompetentsusvajadus on lapse soov tunda edu elamust, et ta saab ise raskustega hakkama. Ning seda vajadust saab vanem toetada, näiteks andes lapsele asjakohast tagasisidet. Nii äge, et sa selle rulatrikiga lõpuks hakkama said. See oli päris raske, eks ole? Seotusvajadus on lapse soov olla seotud hoolivate inimestega. Seda vajadust saab vanem toetada näiteks empaatilise kuulamisega ning püüda lapse tundeid peegeldada. Mulle tundus, et see olukord oli sinu jaoks ebamugav. Kas ma sain õigesti aru? Väga huvitav, aga kuidas nüüd selle jaoks tuleks aega leida? Mul on ka endal 3 last ja ma tean, et lapsevanematel ei ole liiga palju vaba aega, millega nad midagi peale ei oskaks hakata. Seetõttu oleme kogu koolituse teinud veebipõhiseks. Kursus koosneb näitlikest õppevideotest erinevate suhtlustehnikate kohta ning lapsevanem saab nendega tutvuda talle endale sobilikul ajal. Uuringus me mõõdame lapse kehalist aktiivsust siis enne ja pärast seda, kui tema vanem on selle koolituse läbinud. Liikumisaktiivsuse mõõtmiseks on kasutusel selline väike andur, mida laps nädala jooksul peab kandma. Ma soovin, et minu lapsed käiksid õues oma vabast tahtest. Mitte seetõttu, et ma neid ähvardan või neile midagi sellest luban. Usun, et teisedki vanemad soovivad, et nende lapsed oleksid terved ja aktiivsed. Minu töö eesmärk ongi see, et lapsevanemate jaoks oleks kättesaadav selline mugav ja veebipõhine koolitus, kus nad saaksid õppida, kuidas toetada oma lapse sisemist soovi koolivälisel ajal liikuda. Aitäh! Aitäh sulle! Aitäh!